지금 점심 먹으려고 몸이 어때? 괜찮아 이제? 완전히 내렸네. 그거 뽑아야 되는데. 뭐? 저거 계획하는 거. 응? 계획하는 거. 필러 스테이크. 연극 곡입니다. 크리스마스 노래 틀어놓고 오 아주 싫은데? 세상 키가 다 있어. 진짜? 유성빈도 줄게. 엄마, 우리 죽 먹어야 돼? 아. 엄마도 그럼 죽 먹어. 엄마 축 먹을 거야.
언니 샐러드 먹고 싶다. 아니, 아직 샐러드 못 먹어. 엄마만 먹어야 돼. 엄마도 홍순기 먹으잖아. 엄마는 2개 넣어서 먹을 거야. 현대 만화대 제네시스 G80 남겨주시면 난이도 조절에 참고하겠습니다. 그럼 좋아요, 구독 누르시고 연습 문제 한번 같이 풀어볼까요? I don't have to be a lonely hunter anymore. We gave up on our dreams and we settled, right? 첫 번째가 이거. That's right, Stu. We settled hard. See, 무서워 이거 하나는. complacency, Julie. Here. 꺼줘. 응? 꺼줘. 잘했어.
just small versions of a bigger home? Are you the rivers in your veins? 어? Am I the flakes that become snow? And you might believe that everything is broken. Fragments of sentences we haven't spoken. But maybe, are we just jagged lines across a buried sea? Are the shapes in